Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan ang Marlon at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Aguilan family from Michael John Aguilan ti Sawat Tagudin, Ilocos Sur. Ni mother ko Aurelia Agtang iti Ilocos Norte from Hana Agtang. Kabsat ko ani Lorna Bernabe and family kan Labugin family ti Morong Bagabag Nueva Vizcaya. Kan kabsat ko ani Jocelyn Labugen iti Hong Kong. Kan anak ko ani Irish Hermosura ti Lantap from Chona Labugin ti Malaysia. Shout out iti asawak ani Bong Doktolero ti Bantay Dugo Kamalanyogan Cagayan from Juvelin. Bakit ko ani Leia, nanang Lydia kan anak ko ada Kirby, Angelea, Isabel kan Erich from Angelino Sawat ti Tagudin, Ilocos Sur. Mamak Emily, Papa Lino kan Tatay Elmer, kan kakabsat ko di taga-Sahas Common Aritao, Nueva Vizcaya, kan nimanang ko ijay Saudi from Lani ti Abra. Shout out kada user YO6K, Jovita Bumanglag, Lalaine Gapay kan Vic Virgo. Asawak ani Walter John Camarista di Pampanga. Ni Mama Nelia, Mamang Glessy, Manang Vaneline, Vanessa, Vanson, kan dagiti kakasinsin ko iti purok ni Bulan Ramon Isabela from Van Muega. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Marlon. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Marlon, taga Nueva Ecija akmanang.
Nabayagan nga agdangdangag kadagiti maipatpatangatang a drama yo manang. Tamanipod na sarakak to YouTube channel yo, dayto yan ti maysa kadagiti pagliwliwaak no awan ti araramidak. Kano daduma, uray pay adda obrak, agdangdangag aklata. Kinapudno naman ang awan pay upload yo pinalabas ko. Dagiti mo na nga upload yo sakbay ana sarakak to YouTube channel yo, sinubyak amin kat dinangag ko. Aging gaana awis matiriknak amang ipatulod iti padas ko. Kat sapay lakuma tamapili a maidrama, barang makaibati tinapatag nga adal kadagiti padak ama ko na, ana igumunan nga agdangdangag kadagiti pakasaritaan nga ingkay ipatpatangatang. Rugyak nga ruden ti agsalaysay manang Emmy. Nabartag ka manan, Marlon. Ha? Saan na? Ay, di nakmanlukon, Marlon. Agat arak ka. Kad may basbasing ka itaya magmagna. Nanang, saan ka na bartek? Naliwayan mi lang ti oras kadagiti barkadak ta. Naimasan mi ti nag-iistorya. Di nak mapaglibakan, Marlon. Iti kasta jarmaw. Amok nga adu tinainom yung nga arak kadagiti barkadam. Basid lang tinainom ko nanang. Sa anak na bartek ko nakmat. Basit ngam kita ti ipektunakan ka. Talaga kastuyak. Nariwawan mo naragsak, nanang. Saan ka maan-anawa ang makibarbarkada? Kanayon pa'y arabii ka nga agawid. Ay, makapadanag ka, anak ko. Mabay ko mga minapagdanagan tak, nanang. Kasano ko maasa anak agdanag ngay? Rabiin, jak amaw no niya tinapasamak kan ka di taruar. Sige, husto nga rudan. Pastragang dakit din, tanay. Ang mga namang magdatayo dakiti karuba. Kababayin. Ang kalpasan na, hingga maturugan tanay. Hadal naman tirabe. Kan, adak mo tandito balay. Awanan ti rumba nga pagdanagan yaw. Kasla na mas ti uminom dito ya. Kunak tumot kan ka pare. Napintas ditoy. Mayat nga agpay sa dito lugar. Oh, anya ti trip mo nga inuman. Si Kante Agordar. Si Kalatan. Sano na nga ado Kanya kahit tayo nasang runa ita mga nujak kabalan. Hindi ka madanagan, Marlon. San ka baybayan? Arak lang daytoy pare. San ka mat ngagdadamo uminom? San ka di? Wan mat kiti kas lang amin nagado ti nagduduma klase nga arak dito iminom. Anya iti mayat ka dagito Adda signature cocktails da dito na imas. Naramanak da ijayan pare. No, isa ti ko namdi sige. Basta sano na yan napiksa Wan ka di. Kan may sa makauma mat dagiti sigod ngayon inuman ta. Padasan tamot dagiti mainom iti daytoy abar Sika talaga. Abak mo pa iti pudpud no lalaki no inom di pagsasaritaan. Lalaki ak pare. Si kamot. Oh, anya ti kayat mapulutan. No pulutan di pagsasaritaan. Ay kat amo mo na. Tanaan niya ti trip mapulutan. Trip ko matain. Ayun gaya man niya. Talagang agpada tayo ti trip, Marlon. Sige, agorder tangarudan.
Sigarilyo mo't dayta, Marlon. Ha? Kano pa'y anak kasursuro kang ag sigarilyo? Nanang, kuha. Italang da ito eh. Saan mo ta ka na yun? Uray pa'y, di mo ayaan mo ang makadadaol kan kadayta. Di ka kadyag pampanunot, Marlon. Amin sa mo't a klase abisyo kat nasumok mo. Pasensya kayo, nanang. Mamin ano aya nga ibagakkan ka nga awan serbi dagita abisyo. Anya a klase ay dagita abarkadam, tasipod na kaduam idakat na isungsungkan nga agbisyo. Saan matadakas sa tao dagiti gagayim ko, nanang? Trip mi lang. Trip as-asawam. Dadadaalam lang tibagim iti kastangar aramidam. Saan ka kadi amabuteng kadagiti sakit amabalin mo amaalag po kadagiti abisyo? Saan mo ka din apampanunutan ti masakbayam, anak ko? Nanang, okay lang. Sa anak mo ni Inaldaw agsigsigarilyo? Anya nga okay laang. Anya saan nga inaldaw? Saan ka ang mabanbantayan, Marlon? May sa nga istikla ang asigarilyo, makadadaal daytan. Kasano no maadik kan? Kasano no di mo maikat dayta asigarilyo? Saan to mapasamak dayta, nanang? Kasano ang maibagam dayta? Anak ka, jay makapasaya at kan ka di pampanunutag. Saan mo ko man nga ituloy dagita akalukwam? Sorry, nanang. Saan to na maulit? Saan nga umdas ti sore? Ipakitam iti aramid at talaga dumaw dawat kay ti pasensya. Baliwab dagiti mading aramid mo. Pasensya kayo, nanang. Sapay lako matapod no dagita nga imbagam. Di naksubsubukan, Marlon. Napatag ka kanyak. Iso ajak kayat amadadaal ka. Gapulaeng ka dagiti awan kwenta na abanag. Marlon, nadamag ko kadagiti tropa na tiliwan na kakano ni nanang mga agsigsigarilyo. Wan nga rod. Kunak man no ninja ka, pare. Kastaw na nga rod taungot kanyak ni nanang. Ay, grabe, pare. Kasla death sentence sa dagos no matiliwan ka. Grabe ka diti pa ng sermon ni nanang mukan ka. Sobra. Amumutan ni nanang. Istrikto na may papanan iti salunat. Kunak matatrip ko laang. Siyak tupay. Natiliwanak mo tidi. Iso at tinarayak ni tatang ko. Anyawat na itan. Kasta saan ka natiliwan na. Tapirmi pa iti katawam. Seryoso, Marlon. No kayat mo nga isardeng. Suportaran ka. No talaga trip mo. Suportaran ka lang ta, pare. Ibagam ka ni nanang mo at trip mo lang nga talaga. Kasta ko makabita kasarsarita ni nanang ko imposible, pare. Well, good luck ka, pare. Wala, umay kakit din. Mapantagyo si tapno malipatam ti sermon ni nanang mo. O sige, basta saan tan apatil-tiliwan. Ba't ako nang pare? Ang mga nuinton bigat. At dan lecture ta may papan iti dangers of smoking. Cheers talaan kadagiti padataan ninja smokers. Nalabos ti kinaistrikto ni nanang ko no maipapan iti salunat man ng Emmy. Nang runa ketjak ngaminan nagkolehiyo, takalpasan ti panagturpos ko iti high school, simrekak a janitor iti maysa nga opisina.
Di tamotan ana amaamok ni Lance. Tigayem ko alakyan. Nagbalin kami anasingad iti tunggal maysa. Ngam ado abisyo tinasumok mi nang runa ti arak. Ta iso ngamin ti pangikat mi iti bannog mi kalpasan ti agmalmalam at trabaho. Banag akarurod unay ni nanang. Kastamotan ti masansan analadaw a panagaw-awid ko. Kas iti maysa agundaway. Kastoy kadilatan na kanayon ti aramid mo si Kamarlon. Ti renabiing agawid ang nakainom. Nanang, Anya ayati mapaspasamak ka. saan mo ta rinabiin, nanang? Agtrab-trabawak mo. Ngata, makatrabaho ka nga rod itinasaya at no kanayon ka na hangover tunggal mapan kag trabaho. Relax, nanang. Saan ako mataka na yun, bartag? Agin enjoy ak lang sagpaminsan. Anya ayati planom para iti masakbayam. Diyak pa mo, nanang. Sapsapulok pa lang ti direksyon ti biyag ko. Kasano nga rod ang mabirukam ti direksyon ti biyag mo? No kanayon mo't abisyo ti in-into naram. Ang pampanunutak pa mo, nanang. Aginggat kaano nga agpanunot ka? Kaano nga agseryoso ka iti panagbiag mo? Nanang, kahit ko lang mo ti ag-relax sagpaminsan. Kaano pa'y nga rod nga'y apanunutom ti maipapan iti masakbayam? Into naladaw ton ti amin. Saan mo na maisubli pa'y dagiti naglabas a panawon a sinayang mo? Nanang, Diyak kaya ti aramidem iti biag mo, Marlon. Saan ka lang arudan a nagtuloy a nagadal? Kasta pa'y ti aramid mo? No si biyag lang day di tatang mo, amo ka di na anamungan ti kastang aramidem. pasensya kayo, nanang. Di kayo danag. Ikagumak ti mga barwanan. Rumbag laeng, ta saan mo ta para kanyak ti bagbagak, no di kat para kan ka. Nabanug ako namang bagbagakan ka, Marlon. Maudi na ito yan. Nauma akon iti aramid mo. Talagang sa agimuran kanyak ni nanang. Anya nga minayati mapaspasamak kan ka, Marlon. Apa di mo maurnos ti biyag mo. Talaga naloko ka. Jakla ko man pinadpadas ti nagbesyo. Awan lakit nga rodon di pagmamaayan ti biyag ko. Sigod mo't nga do ti arapap ko. Tsaka mo na niya tinapasamak. Impang pangrunak mo tan tagbisyo. Tagbartag ngayon aldaw. Isong awanan ti direksyon ti biyag ko. Sana da ito ti kayat ka biyag. Itala maamiris ko ti amin nga ibalbalakad kanyak ni nanang. Kaya't ko tinasaysayata pa nagbiyag. Kaya't ko sumayat mo ti masakbayak. Ang kasanwa ka mga rugi. Ang mga nunaladawon ti amin. Ay, talaga masapol na agbalbaliw ako. Diyak kayatan ti kastoy a klase ti panagbiag. Marlon, kasla nakalidliday ka mo't pare. Kasla nakaununag ti pampanunutom. Sigamat gayam, Lance.
Ay, awan da ito eh. Di naklatan ni Kaskaso. Sigurado ka? Itay payapalpaliiwan ka. Kasla awan iti trabaho ti focus mo Diyak manam mo. Sa bali di marikriknak. Kasla da sapulak ng diyak matamunan niya. Total, panag-aawin no tan. Umay ka, mapanta pa ginom. Tapno maikat anyaman day tapang panunutam. Umay kakit din. Nabambanog tayo itangal daw. Masapol ti mangikat iti banog. Umay kan. May sarawn laang. Sige man lang. Ngamuan round lang Diyak kahit ti mabarta kita. Tagyaman akman iti panangawis mo kanyak. Takas lalim mag-an pa'y dirignak. Naimbaglang tanda ka kanayo namang suporta kanyak, Lance. Di mo panunutan day ta pare. Agayam to. Di may sa agayam. Kanayon nga adda dita nakasuporta iti amin na gundaway. Agyaman ak, Lance. Talaga nasaya at kaagayam. Father, ada na danunak a lalaki ang nakaida itirwar ti simbaan. Anya nga iti napasama kiti dadya lalaki. Kasla na bartak mat, Father? Anya? My ka. Tulungan naktay sarakta dito o nagtisimbaan. Ha? Sigurado kayo, Father? Saan ta nga amo no apay ang nakadanon day ta lalaki dito simbaan. Sama sapul at tulungan ta. Sa bagay. Amangan no, masapul na agpaiso ti tulong, Father. Podno day ta, Celia. No adadag iti kastoy pagteng. Saan tayo agpanunot at agos iti sana nasayaat. Anya taamo tayo. Amangan no da pagdaldalanan na kat inturong ti Diyos dito'y simbaan. Wan agpaiso, Father. Mala, umay ka. Mapanta kitaan di bagbagam alalaki. Kaya di ka gumanta nga isarak dito'y simbaan. Alang-alang ko idi ti amin apam magbaga ni nanang ko, maipapan iti nalabas a panagbisyok manang Emmy. Iti panagmaymaysak, simken iti panunot ko arumbeng nga agbalbaliwakon. Tadyak kayat nga awan to ti agbalin a direksyon ti panagbiag ko. Ngem iti panangawis kanyak ti gayem ko alakyan nga aginom, nasobra akmanan ti naginom, katjak nakaawid iti balay mi. Gaputa jakon amo ti lubong ko idi, komporme lataditan tinaturturong ko manang. Jak amo no nairanran na, wenno talaga na igagara, ta tinaturong ko nagturugan iti daydi apan nakabartek ko, ket iti sango tiri daw ti simbaan. Ket iti panagriing ko, adda akon iti mismo nga uneg ti simbaan. Jak mailawlawag manang Emmy, ngam kasla adda karkar na anariknak iti daydi akanito, nga isumet ti insalaysay ko iti inak, idi nakaawidak. Anya ti ko na Marlon, nakaturog ka iti simbaan gapo iti nalaos a kinabartek mo. Ay, mangibabain ka talaga. Pasensya kayo nanang.
Diyak mo na apay nga ijay tinaturong ko. Pakawanan nanang. Kinapod no na. Inkarik itibagi ka talaga amat kumadjakon kay tagbartag. Diyak manam mo. Ta naawis na klata mo ti katrabaho ka mapanaginom. Talaga kaya't kumutin tagbalbaliw nanang. Ita, amo mo aga po itinalaos a kinabartek mo. Ado dagiti maararamid mo asaan arumbang. Agbaliw ka kuman. Agasam nga itinaramid mo. Kaya rigan na binastos mo matan ti pagtangan ti Diyos. Gapo iti kasjay a napasamak. Pakawanin na kumananang. Talaga adyak na pupuutan. Nakapay nakadanon na kitisimbaan. Sigun mo't ano mabarbartagak. Amok ti agawid. Ay, Marlon, anak. Amo yun nanang. Adakarkar na anariknak. Apaman anakariingak nga adan ito unag simbaan. Ha? Iso pang panunutag. Saan nga talaga nga inturong nak iti Diyos? Tapno mamimpinsanin nga agbalbaliwak? Adaken ka mga miris iti dayta. Tidalan at altaluntunam ket pagayatam. Adaken ka no kayat mo ti agbaliw. Basta panunutam at isimbaan ket nasagradwan a lugar. Saan a lugar ti kalukwan? Naimbag nga daw yo, Father. Sika ni Marlon, saan ka di? Siya nga rin, Father. Jay, tinulungan nyo di. Anya nga iti maipaay ko kan ka, Marlon. Father, kaya't ko kumatimang rugi nga agbalin a worker dito simbaan. Agpaiso, Marlon. Talaga ka di, akayat mo agbalin a worker dito simbaan? Wano agsapsapol ka lang iti wakas. Tapno mailintag mo dagiti nagbidutam. Talaga kaya't ko tagserbi diti simbahan, Father? Kas lang amin marikrignak nga da mga alalo ko'y kanyak agserbi iti pagtangan ti Diyos. Kan aklonag met. May samot lang diti apamuspusan. Tapno mailintag ko dagiti madian na aramid ko iti biyag ko. Maawatan ka, Marlon. Amom, adda dagiti kundaway, adagiti may siyasi iti nalintag adana, kat masarakan da ti sungbat iti pagtaengan ti Diyos. Ngam seryoso a desisyon ti panagserbi ti Diyos. Madamag kumanlaeng. Adda ka di marikriknam di tapusom, nga iso ti mangidurduron kan ka nga agserbi ti pagtaengan ti Diyos. Father, kaya't ko tagyaman iti Diyos kadag iti panawin adinak binaybayan nga oray sa bali adan na tinaturong ko. Kat babaon day iti panagserbik iti pagtaengan na. Kaya't kumot nga ilintag iti amin abidot ko. Babaon iti panagserbik iti Diyos. Marlon, no marikriknam iti pusom at iti Diyos tinangiturungkan ka dito'y pagtaengan na. Sige. Si pupuso ak ang mangawat ken ka, tapno agserbi ka dito simbaan. Ngam laglagi pam nga iti panagserbim ditoy. Ket saan ka nga agbayad kadag iti naipaay ti Diyos ken ka. No di kat panangipariknam dayta iti pamatag mo iti Diyos. Ken iti panangtungpal mo iti amin abilin na. Agyaman ak, Father. Laglagi pagkakanayon dayta. Kat ikarik nga ramidak ti amin. Tapno, agbalinak anapod no iti panagsadbikan ko ana. Kasta amaten iti pagtaengan na. Ala, bendisyonan na ka ti Diyos. Kat agbalin ka ko mga ehemplo kadag iti tattao anay siya si iti dalan ti biyag. Agyaman ak, Father. Dakkel atulong daytoy para iti panagbalbaliw ko.
Paiso ka diti ibagbag am anak ko. Agserbi kay di simbaan. Wan nanang, marikrik na nga awagan nak ti Diyos tapno agserbikan ko ana. Ay, kasla jak mamati anak ko. Kasla idikal man laeng anak katurog kay di simbaan gapo iti kinabartek mo. Ngamita, agserbi kan ijay. Kaya't kundi mga baruanan nanang, kaya't ko nabaliwan ti biyag ko. Napanunot ko nga ang mga no dayto hindi pamuspusan tapno mabimpinsanan na mabaliwak ti biyag ko. Ay, amom anak, maragsakan nak iti dayta nga imbagam. Masarakam kumatipudpud no adana, babaan iti panagserbem iti Diyos. Kaya't kayong matapagyamanan nanang, gapoy tawan sarde pa nang iwanwanwan nyo kanyak. Pinadakkel ka nga agbalin anasaya at atao. Gaputa amok nga adaplano ti Diyos para ken ka. Kataramidok mo ti amin, tapno may karyak agserbi ti Diyos nanang. Amok asaan analakaday ta nga aramidem anak ko. Tinapateg, agsingsingpet ka, kan agbalin ka kumaanasaya at atao. Kinunak mo ti nanang, nakasagana ako ng mga barwanan. Ay, amom anak ko. Ar-ara pa apa ko na dumteng ko mati aldaw, nga agbalin ka amay sa apade. Tapno agbalin ka adalan, iti pan na kaibunan nagdagiti sasao ti Diyos. Padi? Diyak mo no may karyak nga agbalin na may sa apadi nanang. Awan ti makaibaga anak ko. Anya ti amom no dumteng to ti aldaw akas tagayam ti misyon mo. Isaan na panunot mo ti agserbi ita iti pagtaengan na. No, dumteng tumanday tangal daw. Kat dayta talaga ti plano kanyak ti Diyos. Sa anak to nga rodon niya agkad nanang. Pakaidayawak tagbalin nga instrumento. Tapno maibunan nagdagiti sa ti Diyos. Ala, ay di mo pala panunutan dayta anak ko. Tinapateg, adakan iti umno adalan. Kat sursuruto mo ti pagayatan ti Diyos. Sapay lakuma, taag tultuloy ti dalan at taltaluntunem anak ko. Nagsapa ka na nakasukat anak ko. Mapan ka ka din iti simbaan. Wan nanang, adang amin aktibidad ang maangay ita kalpasan to muna amisa. Ay, kastaya. Ay, wun nga agpaisaw. Dandani manen ti Semana Santa. Wan nanang, isungarod nga ado ti trabaho ita iti simbaan. Ken, ado dagiti umay at tagasabali alug lugar. Ta agbisita iglesia da. Makita ka talaga nga impamay samon ti trabaho iti simbaan anak ko. Kanayon pa'y asikatikad kaduan ni Father tunggal adda papanan na sa bali a lugar. Wan nanang, banaga pakaragsakak matunay. No, kasta nga dati papapanan mi ni Father. Nang runa kadagiti na sulinak alugar, amapan na pagibumbunan nagan iti sasao ti Apo. Nasaya at anak ko. Agar mo sa kapay nga road sakbay amapang kay di simbaan. O sige nanang. Anya di ko na madamagam kanyak, Marlon. Father,
Kaya't ko kumadamagan no kasano ti proseso. Tapno agbalin amay sa apadi akas kada kayo. Apay nadamag mo dayta. Marikrik na kamin, Father. Dahil ti plano kanyak ti Diyos. Ti mission ko dito rabaw ti taga, kat ti mangibunan nag iti sasaw ti Diyos. Napudno ka kadi iti dayta nga imbaga Marlon. Nagtaod ka di dayta iti pusom. Uwan, Father. Tunggal panagkararag ko, ken panangiestig ko iti bagikan ko ana. Marikrik nak ti awag na kanyak. Ti panagbalin amay sa apadi, kat saan narabrabak Marlon. Dahito kat panangisubmiter mo iti kinataom, ken iti amin apanawan mo iti Diyos. Maawatak, Father. Ket nakasagana ka mangipay iti si bubukal a kinatao ken panawon ko iti Diyos. Kaya't ko may kan patagtibiyag ko, babon iti panagserbik ken ko ana. No talaga aday ti plano ti Diyos para ken ka. Ituloy mo ti dana ataltaluntunam. Di ka agbutbuteng, takanayo na tarabayan na ka ti Diyos. Agyaman na, Father. Ikarik agbali na ka natudyokan ko ana. Bendisyonan na ka ti Diyos, Marlon. Ituloy mo nga ron tagkararag, kan dumngag ka dagiti sasauna. Agyaman na kadagiti pamili nyo kanyak, Father. Ala, dumngag ka kanyak, tay lawlawag ko kan ka ti amin a proseso, tapno matunoy mo ti arapap mo agbalin anan anay apadi. Ngam ulitak ti imbagakan ka, Marlon. Masapol ti umdas a kinaanos. Tandaanam kuma akanayon dayta. Ita, manang Emmy, madama nga daak iti seminaryo, takayat ko at talaga ti agbalin nga adipan ti Diyos. Kat anan-anayan a makapagserbiak ken kuana. Marikrik nak aday ti at talaga ti plano ti namarswa para kanyak manang. Iso asaan arumbang a paayak, wenno pagkadkadak. Makaisamak no mapampanunot ko dagiti kalukwak idi. Ngamkas nga ruden iti kunada, uray anyapay tinaglabasan ti tao, kasanuman ti kinasulpeng, wenno ibagata yun a kinadakas na iti kalabas. Iti kanito nga agaramid iti wagas ti namarswa, maminpinsan ti panagbaliw na. Kat awanton ti sabali pay aturungan na, no di tinalintag adana. Manipod nagbalinak a seminarista manang, jak nagsarday amang ikarkararag asapay lakuma, taagbalinak anaan-anay nga adipen na, babaan iti pan nakaordinak to, kas naan anay apadi. Sapay lakuma manang, tanakaibati iti adal ti pakasaritaak, kat agbalin nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti agdama a maiyaw awan iti dana. Toy pagayam mo, Marlon. Marlon, pagayam ko, nagpintas ti pakasaritaam. Manipod iti may saan na iyaw awan nga agtutubo, aging ga iti panagbalinton anaan-anay nga adipan ti Diyos. Ti panagbalin monton amay sa apadi. Kas iti nakunam awan imposible iti Diyos, nang runa no kanayon tayo adawaton ti pannarabay na, tapno itunda na tayo iti umno adalan, ganda na ti biyag. Kararag ko akanayon nakakumaatarabayan ti Diyos,
Aging ga iti dumteng ti kanito, nga agbalin kan anaan-anay apadi, nga agserbi iti Diyos, ken kadagiti tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan